Duh, enak banget nih kalau BO nih. Malam-malam tapi nggak punya duit, gajian masih lama lagi, aduh. Ya. Bolong gini ya, emak gua orang mau tinggal buang ya. Tapi jam segini ada Bejo ya di rumah ya. Aduh, gua ke rumah Bejo aja dah. Sabtu tadi ada duit. Wuh, mantep nih barang nih. Demplon dah nih. Ah, ini dia nih tanggal 1 pas bener lagi. Pas-pas nih dia gajian nih. Jal, ngapain di situ? Pai, lagi santai aja nih. Sini ayo nih. Ah, ngapain situ aja lu? Kirain jauh. Iya nih jauh nih. Bisa. Apa? Muka bersinar bener ini. Bisa. Bersinar kayak malaikat gua. Kagak. Bersinar dari mana sih malaikat lu? Dari mana? Biasa dari rumah ini, dingin bener lagi ini cuaca ya. Guys, nih kopi jahe cakep bener. Mantap banget. Kopi jahe. Buset. Bihun. Makan bihun kuning. Meninggal apa gimana? Buset, ngomong beneran dikit lah. Iya. Lagi dulu ya. Buset. Korek. Mana? Mateng lagi. Buset, itu rokok korek mana ini? Lu ini korek yang ini lu ogah. Nih. Bakar nih. Bakar. Lu lagi ada perlu apa ini malam-malam tumbenan lagi kemari? Gue tanya dah. Masih nanya aja nih bocahnya. Gini sih. Apa ini? Ini ngomong udah tanggal 1 nih. Iya, terus ngapa emang? Kalau ada kasih dong. Iya. Kasih apaan? Gue minjem duit dong. Lah, bakal apaan lu? BO. BO, sih bocah lagu-laguan. Lu mau lihat kagak nih? Emang apa gue lihat dulu sini dikit, gue intip. Demplon banget bening pada ya. Astaga. Iya, coba. Coba geser dikit dah. Kita pengen doang ini begini. Iya. Ini gimana caranya? Ya emang lu minjem itu dapat duit. Gope aja gope. Gope. Ada. Pada kemana bocah kayak gini ya? Sepi banget. Biasa jam segini ada di rumah si Bejol nih biasa nih. Coba lihat udah. Kopi dulu nih. Coba. Ya. Saking greget ini gua. Bukan main, gua tahu dah. Bisa aja lu. Udah. Buset bocah. Berduaan aja lu. Orang mah kalau gitu kabarin gua apa? WA kagak apa kagak. Di grup kagak ada kabar sekali. Untung Avatar ngasih tahu gua. Ah, nimbrung gua. Dari sini mari lu. Ah. Assalamualaikum. Salam. Buset, orang mah kalau ini WA gua apa? WA. Ah, balik aja. Mau kemana? Tapi bohong. Iya. Yeah. Mau CPA kali ini berdua nih gini. Tipu. Candain dulu. Ya. Hebat muka lu pada. Cuma orang kalau pada ngumpul WA gua apa gimana kayak begitu. Ding nih. Gua di rumah Bejol. Kan enak begitu gua bisa langsung OTW begitu. Ini gimana ya? Ya udah kalau udah mah jadinya. Iya, yuk orangnya udah WA aja nih. Iya, buset. Gua ngomong lu cuekin aja. Udah mau OTW. Ayo udah aja. Cabut aja, cabut. Udah di situ aja lu. Jangan ngikutin anak muda, ya. Bocor orang mah begitu, kalau begitu ajak gua apa? Ada buru-buru. Sama bihun, sama susu jahe. Dulu apa? Ini bocah kagak ngendain gua dibilangin dah. Elah. Baru datang pada cabut. Bocah gua tinggal lagi aja. Ini kok dia berdua gua tahu nih hawanya enak nih. Ikutin aja kali ya. Ikutin aja. Kayaknya barang cakep banget, Pak. Sikat ini. Buset, kayaknya masih cegel bener itu barang. Main ini mah. Gue dibagi juga mau, Pak. Jangan lah. Ini kan buat gua. Gua bagi dikit aja nyobain. Di gimana sih kalau begitu? Gua makan dulu, Pak. Iya, penasaran ya. Ini gua juga nih. Ini dulu dikit. Ah, bukan lagi. Ah. Masuk ke gua. Lu dah. Gua nunggu gua. Gua rasa kayak jadi ngikutin. Kok bisa? Bocah masih ngikutin. Kita balik belakang dulu. Tuh kan, gua apa ya lu? Heh, ngapain lu situ lu? Lagi apa Pengen dealing gua pada. Kan gua bilang gua pengen ikut. Tapi lu pelit banget lu sama gua lu. Lalu sih urusan anak muda lu ikut-ikut aja. Kalau gua pengen disuruh pengen ikut, Bengik banget lu jadi orang. Udah, lu ikut tapi jangan ngapa-ngapain ya. Ya enak gampang itu mah. Diem aja lu. Mau ngapain sih lu? Yang bocor. Mau ngapain? Udah, ikut aja ya. Yalah, ikut aja lu. Iya udah. Udah. Ayo, ini buru-buru. Jangan bisik lu. Ya. Janji. Iya. Biarin. Orang ini bocah juga pada ngomen aja lagi ya. Udah. Lu jim-jim aja di sini. Itu dia nyelundur aja. Biarin. Dia lagi mau BO bentaran. Mau BO? Iya. Buset. Ah, kagak besok gua aduin baba lu pada lu, berdua lu. Buset. Bocah. Enggak duduin aja lu. Ya lu mau BO pada ah kagak bener ini. Biarin gua lu aduin kagak baba lu. ngerti lah dulu weh. Lu BO apaan sih? Itu juga joko lagi bentaran. Kagak beres ini bocah nih. Tuh, kan? Kagak lagi gua main sama lu dah. Itu lu lihat tuh. Assalamualaikum. Hebat lagi nih bocah. Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waduh. Buset. Maaf ya. Apa ya? Iya. Oh iya. Kok lu tahu dah? Kan abang mesen tadi. Iya, gua lupa. Ayam dulu ya pesenannya. Iya. Iya, siap. Ini Bang Popeye pesenannya. Ih, lumayan nih buat rengginang sama gua nih. Oh, bakal malu. Iyalah. Tumben lu beliin hidup. Bapak, ada bapak. Ada bapak. Capean dia dari tadi siang. Biasanya dia nganter nih. Iya. Tapi mah ada. Ada lagi nyambel. Ah, enak. Bagi doang. Buat saya makan. Ya, bisa aja lu. Udah makasih ya. Yaudah. Itu transfer udah ditransfer. Mau apa belibet begitu sih, Bang? Ya elah, Tong. Grogi gua. Ada malu ntar. Makasih ya, Tong. Iya, Bang. Makasih ya. Ntar saya salamin sama Babe. Tuh kan. Dia dateng kan? Lu kata lu mau BO. Nah, emang ini BO, emang gimana? Makanya tong, kalau orang belum rapi ngomong dengerin dulu. Udah mau ngadu aja lu. Ini gimana? Ya kata dia mau open BO. Bujuk buset. Ini mah BO, belanja online. Ada bocah ya. Ah, sini ah. Aduh, janganlah, itu buat rengginang mah gua. Gua mau jual. Gua mau BO beneran. Jande muda.